Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Bann gran tit pour konmanse. En zonm in mor dan en kolizyon lo semen Bois de Rose e en madanm touris pe ganny trete pour blesir ki'n gannyen letan en reken ti atak li Praslin. Konsey Minis in aprouv propozisyon en nouvo lalwa ki pou adres bann ka blansisaz larzan e finansman terorizm. Lakonpannyen Zil Air i ganny en nouvo avyon. Moris i lo alert la ki annan en depresyon tropikal ki pe apros li, e Kenya, plizyer mil dimoun pe ganny afekte avek linondasyon dan was pei. Bann detay aprezan. En zonm 37 an ki reste Maldiv Anse Etoile in mor granmaten dan en aksidan lo semen Bois de Rose. Sa ti en kolizyon ant en loto ek en scooter. Sa aksidan ti ariv dan zanmerant faktori kot i fer manze zannimo. Andy Emmanuel Dora ki ti lo sa scooter. Andy ti pe al dan direksyon lavil e sa loto Roche Caiman. Dapre kominike lapolis, Msye Dora ti ganny sertifye mor ver 3 zer mwen 5 bomaten lopital Sesel, kot i ti'n deswit ganny transporte pour lasistans medikal. Lapolis i osi dir ki drayver sa loto, en zonm ki li osi annan 37 an, pe ganny detenir akoz nivo lalkol dan son lekor ti par lao nivo preskri par lalwa. En madanm touris Franse, 45 an, in ganny atake avek en reken Anse Kerlan, Praslin. Dapre en temwen, sa madanm in ganny morde lo son lebra gos, i ti anviron 5 met avek lans ler sa reken ti atak li, e sa ti ant 6 er edmi e 7 er diswar. I ti ganny anmennen lopital Mahé par avyon. Son kondisyon in ganny dekrir konman stab. Ladministrasyon Sekirite Maritim i dir, swivan sa lensidan, lotorite park maren e gard lakot pe fer patrol dan sa rezyon e pe konsey dimoun pour pa al naz tro lwen dan kre. Ou a rapel ki ti annan de ka latak reken fatal ki ti arive an 2011 Anse Lazio, en touris Franse e Britanik ti perdi zot lavi. Gouvernman in travay lo en nouvo lalwa pour adres bann ka blansisaz larzan e osi finansman terorizm. Konsey Minis ti aprouv propozisyon sa lalwa resaman e i pou pas devan Lasanble byento pour laprouvasyon. Depi 2018, gouvernman in konmans travay lo en nouvo lalwa pour adres blansisaz larzan. Sa reform in ganny fer akoz de letid in montre ki annan defayans dan lalwa kont blansisaz larzan. Sa de letid i konpri en evalyasyon nasyonal lo bann risk ki ti fer an 2017, e in osi pran kont evalyasyon ki group ki kont blansisaz larzan dan Les ek Sid Lafrik, ESAAMLG, ti fer an 2018. Depi le 6 Fevriye sa lannen, en komite in ganny etabli pour tret bann ka blansisaz larzan e kont finansman teroris pour fer sir ki i annan plis kordinasyon ant bann diferan lazans. Sa i aprezan enkli dan sa lalwa ki pe propoze. Sa lalwa i osi koz lo FIU, ki ti annan defayans dan son ladministrasyon, e la i pou konsantre lo bann tranzaksyon sispe e anvoy bann ka kot lapolis. Nou konman en pti pei Sesel, si nou pa pe fer sir lo kote bann non-NPO, non-profit organization, bann lezot pei pou servi sa defayans pour servi nou konman bann pei tranzitwar. Savedir zot kapab pe pous sa bann larzan Sesel ariv bann aksyon kriminel ouswa teroris. Be nou, nou bezwen fer sir ki at least dan nou lalwa, nou bezwen fer sir ki at least Rezistrar Zeneral avek FIU zot bezwen travay konzwentman ansanm, ki pou fer sir si ariv okenn fason ki zot vwar ki annan bann aksyon lo la, ki kapab report to e fer lenvestigasyon. Dan premye semenn Zanvye 2020, lalwa pou ganny pibliye e pli tar pas devan Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Target gouvernman se pour finaliz laplipar lalwa an Septanm 2021. SS Payet i dir ki avek tou sa sanzman ki zot anvizaze fer, zot swete ganny en pli bon grad avek ESAAMLG. Letan nou ti regarde dan sa 40 rekomandasyon FATF, Financial Action Task Force, nou ti annan nou 20 rekomandasyon ki ti at least partially ouswa non-compliance, and this is not good for Seychelles. E avek travay ki nou pe fer la, ki at least letan nou soumet nou rapor pour nou demann en re-rating an Mars, e sa re-rating nou pou ganny li an Septanm 2020. Akoz nou bezwen donn nou progress report at least 6 mwan, ki zot bezwen kordin sa bann rapor, tou bann pei pour zot donn zot bann komanter 6 mwan in advance. E avek sa, nou pe vwar ki at least nou pou annan improvement dan nou rating. Lalwa i osi rekomande ki labank i pran tou detay lo son kliyan, e si i pa'n fer sa, pou annan konsekans. Avek nouvo lalwa la, letan Labank Santral i vini, si i vwar ki, par egzanp, sa zofisye dan labank, i pa'n pran kopi proof of address, i pa'n pran kopi ou ID card, sa labank pou ganny fine. Avan ti napa sa dan sa lalwa. So, i annan bann, par egzanp, 50 000 roupi, ouswa menm 200 000 roupi, e menm i annan bann santans ki sa dimoun, ouswa sa bann biznes, ouswa bann profesyon, si zot pa'n report back letan zot vwar bann suspicious tranzaksyon, i annan bann santans ki kapab arive. E definitivman, par egzanp, letan i ariv bann keksoz koumsa, nou bezwen servi prosedir ki egziste dan lalwa, e menm nou bezwen al ankour, i annan bann cases. Dapre SS Payet, Sesel pou osi bezwen vin pli efikas pour lit kont krim blansisaz larzan e finansman terorizm. Lakonpannyen Zil Air in akeyir en nouvo pti avyon dan son laflot. Zot apel sa avyon Adam. I annan kapasite pour anmenn 11 dimoun, enkli de pilot. Sa avyon pou permet Zil Air fer plis vol akote plizyer servis elikopter ki i ofer. Adam, en nouvo avyon Sierra 7 Alpha Delta Mike Tecnam P2012 Traveller, ti zwenn avyon Eve e anviron set elikopter dan laflot lakonpannyen Zil Air an Novanm. Zil Air i normalman ofer plis bann servis elikopter, me pour 7 an, in annan avyon Eve ki sa lakonpannyen in servi pour kapab etidye sa marse ofer servis pti avyon lo bann zil e vwar si i rantab. Anfen, avek larive Adam, i vedir ki sa lakonpannyen in vwar potansyel dan sa biznes. Pandan 7 an, nou'n annan en pli pti avyon ki nou'n servi pour nou kapab teste marse, pour vwar ki bann diferan servis ki nou bann partner lotel i bezwen. E alafen, nou'n ariv lo sa avyon la, ki donn nou sa, parey mon'n dir pli boner, sa kapasite neseser ki zot pe rode. E osi abilite pour nou fly aswar, par egzanp, fly lo bann grass strips, bann unprepared fields. Donk sa avyon i annan sa kalite kapasite, e sa i met nou dan en bon pozisyon pour nou kapab deservi bann partner ki nou deservi lo bann zil. Adam i annan nef plas pour pasaze, en gran lespas pour pasaze asiz dan konfor, e i annan tou bann teknolozi modern avek. We have a weather radar. You can easily switch between the weather radar, the data, it's got data links. Nou lekip ti ganny sans fer letour Mahé dan sa avyon avek pilot e direkter loperasyon Zil Air, Kaptenn Gerhard Geyer. Zil Air in dir ki pour lemoman zot pe fer bann vol lo bann zil ki annan airstrip lo en baz charter, ki vedir kliyan i kapab ganny sa servis nenport ler ki zot anvi. Adam in ariv isi apre plizyer vol depi Lerop ziska Sesel. It was an amazing trip. We actually got a few days delayed because of weather, and then everything just opened up. We got out of Italy, and it was beautiful weather all the way here. So everything just lined up perfectly for us. Menm ki Zil Air pe ofer selman servis charter avek son avyon Adam, Msye Savy in dir ki sa lakonpannyen i anvizaze ofer lezot servis alavenir. Si nou le ofer en servis ki konsistan, nou pou bezwen annan plis ki en avyon. E lide se standardiz lo sa avyon. So, bann prosen mwan, i ava donn nou loportinite pour nou fer tou bann tes neseser ki enportan nou fer avan ki nou commit pour plis avyon. Nou deza annan en rezervasyon pour en dezyenm avyon, me nou bezwen commit lo sa rezervasyon pli tar lannen prosenn. E plan se omwen annan de ou trwa avyon. Ozordi nou operate pirman konman charter, donk si en kliyan i anvi ale, i vin kot nou, i book avyon, i ale, avyon i pour li. Me evantyelman, avek plis avyon, i annan potansyel pour nou antre dan scheduling. I annan kat pilot ki pou anmenn sa avyon ki'n kout anviron 2.3 milyon ero. Parmi i de pilot Seselwa. Legliz Assemblies of God pe selebre 30 an legzistans ozordi. Pour sa lokazyon, i annan en lanmes spesyal ki'n fer kot lasal NSC Roche Caiman, en lanmes ki'n prezide par son fondater, Paster Pascal Payet. Se an 100 an ki bann manm kongregasyon Assemblies of God, zenn konman vye, ti glorifye Senyer e remersye li pour son gidans toulezour. Sa gran lafoul ki ti'n rasanble kot NSC Hall Roche Caiman ti pe selebre 30 an depi ki sa legliz i egziste. Nou le konfese ki Zezi le Rwa de rwa, Senyer de senyer, Kreater de tout soz, ke soz envizib e vizib. Alelouya. Annefe, se Paster Pascal Payet ansanm avek son madanm Rosalie ki fondater legliz Assemblies of God. E dir ki ozordi pa zis selebrasyon 30 an legzistans legliz, me i osi selebrasyon 30 an depi ki li ek son madanm in ganny sa lapel avek Senyer pour proklanm bonn nouvel konsernan Zezi dan pei. Sa ti konmans par en lapel lo mon lavi le 20 Zanvye 1989, letan mon ti ankor pe reste Roson. Bondye ti vin, ti koz ek mwan atraver en vizyon, e ti montre mwan sa landrwa kot nou ete la, Les Mamelles. E ti dir mwan, rod sa landrwa pour li fer son travay. E konman ou konnen ou menm, Les Mamelles, sa lepok ti en landrwa vreman, en landrwa ki ti, mon kapab, move. Kantite krim ti arive dan sa landrwa. E bokou dimoun pa ti tro kontan reste laba. Dimoun ti per sa landrwa. Mon panse Senyer in anvoy nou dan landrwa pour nou fer travay, pour ed nou nasyon. Pour ki nou mantalite i kapab sanze, ki nou kapab vin en bon pep, en bon sitwayen. Tou ti konmans pti pour zot, me pandan sa 30 an, Paster Payet i dir zot in akonpli bokou. Mon panse ki en moman vreman merveye pour nou, akoz nou'n achieve en kantite keksoz dan Sesel, e nou'n war bokou lam konverti, e nou'n plant nou sis legliz antou dan Sesel. Mon krwar sa i en gran achievement, i en gran breakthrough pour nou legliz e pour Sesel. Me tousala, nou krwar se san Bondye nou pa ti pou kapab fer li. Ler nou ti konmanse, nou ti konmans avek 15 dimoun selman. Ozordi, mon krwar, si nou konte, nou sot 1000 dimoun, selman si mon kont tou menm, nou kapab annan 10 000 dimoun dan Sesel. E i annan sa legliz Pentecost kot Riverside, petet eski i diferan ek pour zot? Non, non. Antouka, mon annan en paster La Pentecôte la avek mwan, Paster Eddie Payet. Yer mon ti annan ankor lezot paster avek mwan, nou ti annan servis ankor kot legliz Assemblée de Dieu. Non, legliz, sa se tou sa bann legliz, bann legliz kretyen, se bann legliz Zezi. Bann legliz, apel sa legliz born again. Bann legliz ki spirit filled. E nou tou nou pe fer travay Senyer. Me selman konman ou konnen, napa de dimoun ki parey. Napa de kretyen ki parey. Petet dan bann legliz, napa serten pti diferans ki nou fer. Me selman nou tou nou pe ador en sel Senyer, sa gran Sover, sa gran Senyer ki nou apel Zezi. Vizyon Paster Payet i se pour vwar Assemblies of God pli gran a lavenir. I dir ki lo zot par, zot pou kontinyen evanzeliz lanasyon. Moralite vreman ba dan nou pei, an zeneral. E nou anvi expand, nou anvi proklanm labonn nouvel dan tou kwen Sesel. Akoz sel mwayen, mon krwar, ki nou nasyon i kapab transformen, se letan nou antre an kontak avek Kris. Akoz sa i pa zis en sistenm larelizyon, se en encounter avek Kris resisite, Zezi vivan, ki ler i vin dan ou lavi, i vin fer transformasyon, e sa i ganny devlope par en relasyon avek li. Selebrasyon ti ale pour preski en demi zournen e ti termin avek en dezennen pour tou sa ki ti prezan. E nou pou aprezan retourn isi pour en lot size. Plizyer artis enternasyonal ti vin performen isi Sesel sa lannen. Dernyen pour vini ti santer Kenyatta Hill ek Busy Signal. Zot ti fer en spektak komansman sa mwan. Nou ti zwenn sa de santer avan zot performans e osi vwar zot an aksyon lo stage, en spektak ki ti atir bokou dimoun. Lanbyans ti so Dimans 8 Desanm kot Mini Stadium. De santer lanmizik reggae ek dancehall ti pe performen. Premye santer pour mont lo lasenn ti Kenyatta Hill, i garson Joseph Hill ki ti sant dan band Culture. I fer trwazyenm fwa ki Kenyatta Hill i vin Sesel, i dir ki i santi li tre alez isi. A lot of the food that we have in Jamaica, yeah, it's right here. Yeah, man. So I feel at home. I know Busy feels the same way, like, we're at home. Like, seriously, we're at home. Yeah, man. E pandan sa konser, bann dimoun in dir ki zot osi zot vwar sa resanblans ant kiltir Zamaiken ek Seselwa. Sesel, Jamaik, dancehall, mon kontan menm. On a long time. On a, yeah. Seychellois musicians are, you know, getting into the same kind of music. It's an African vibe, it's a Rastaman vibes, you know. Spiritual and culture, you know. The movement of Jah people. Exodus, like Bob Marley said. Apre Kenyatta Hill ti Busy Signal ki ti met lanbyans ek son sanson ki bokou dimoun i konn par ker. Louder! A chat dem a chat, no action fi back. Enough a dem, whole heap a dem, hey, enough a dem stay so. A chat dem a chat, mi no pay that no mind, hear that. Telman lanbyans ti so e ti pe donn tou, in menm tonbe. Me in kontinyen konmsi rien n'était. E anfet, in met sa pti lensidan lo son Instagram. Sa tonbe i metafor pour ler ou tonm dan lavi, lenportans ki ou leve e kontinyen. Sa i en mesaz ki Busy Signal i annan pour dimoun ki dan drog. Youths, or even, it don't matter, it don't have to be anybody who really that are that weak to really mess themselves up with drugs. That's really irresponsible. That's really very low of someone to really hurt themselves with drugs. I mean, some people say, say no to drugs. Sometimes it's hard, you know, in terms of the peer pressure some people put themselves in, or what some people surround themselves with. But it's a definite no-no for me. I mean, you know what I mean? I got kids. We wouldn't want to see any hurt or any harm go to anyone. You know what I mean? Yeah, 'cause we want the strength right now. We need each other. We don't need to be losing each other or having anybody go crazy because of drugs. We don't need that. So right now, we just need a positive mind, a positive state of mind, and youth dem fi just focus, 'cause we can make it and we are gonna make it. I son swe ki sa mesaz i ariv sirtou kot bann zenn, me en keksoz ki serten deza, bann pli zenn, menm zanfan, pe sant sanson Busy Signal. Oh gosh, baby, baby, come back. You know you're all that I've got. Come on, come on, girl. Come on. Nou aprezan revwar bann gran tit pour termin sa bilten. En zonm in mor dan en kolizyon lo semen Bois de Rose e en madanm touris pe ganny trete pour blesir ki in gannyen letan en reken ti atak li Praslin. Konsey Minis in aprouv propozisyon en nouvo lalwa ki pou adres bann ka blansisaz larzan e finansman terorizm. Lakonpannyen Zil Air i ganny en nouvo avyon. Moris i lo alert la ki i annan en depresyon tropikal ki pe apros li, e Kenya, plizyer mil dimoun pe ganny afekte avek linondasyon, sa i dan was pei. Bilten terminen, mersi bokou pour latansyon e bonswar.